Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Good morning, good afternoon, and good evening, fellow Sierra Leoneans. It depends to di tɛm we yu gɛt dis mɛsej ɛn ɛni pat ɔf di wɔl we yu fɛn yusɛf. As tide na di 25 of April 2024, dis na una brɔda, una pikin, una kɔmred, una ɛvritin, Mohammed Moriba, di PRO fɔ All People's Congress Party, APC, Bo District. Mi fambul, as a tɛl una earlier, tide na di 25, ɛn dis na Tɔsde. Mi fambul, a de kam awt wit mɛsej fɔ una tide, ɛn na onli tu mɛsej a gɛt fɔ una tide, bɔt di men wan, di men pɔpɔs tide we a de mek dis ɔdio is abawt tin dɛn we i dɔn de go ɔn na wi kɔntri, dis gɔvmɛnt, di kayn we we dis gɔvmɛnt dɔn de distrɔy wi kɔntri, dɔn de damej wi kɔntri nashɔnali, intanashɔnali. Ɛn we i nɔ gud fɔ ɛni Sierra Leoneans, wɛda i bes na Sierra Leone ɔ mɔ ɛspɛshali di wan dɛn we de travul. Ɛn i nɔ gud fɔ ɛni Sierra Leonean to ɛnibɔdi, yɛs, we i de awtsayd Sierra Leone. So a de kam analiz dɛn tin dɛn de to una, ɛn dis risɛnt wan. Ɛn a de kam tɔk to ɔl wi palimɛnterians dɛn we de na palimɛnt, if dɛn min wɛl fɔ dis kɔntri, duya, wetin de apin so at dis tɛm, mek dɛn nɔ aksɛpt am. Dɛn ɔlso, a gɛt fɔ ɔlso tɔk to mi vɛri pɔlitikal pati, we na di APC pati. Yɛs. Ɛn a ɔlso wil kɔntinyu insay da patikyula mɛsej de fɔ tɔk to pipul dɛn abawt dis sem tripartite kɔmiti, way wi nɔ de taya, wi kɔntinyu fɔ sɛnsitayz di pipul dɛn. If na kɔntri we bi se pipul dɛn de kwik fɔ ɔndastand, sɔri, mi fambul, lɛk, wi nɔ fɔ de at to ed. As a de tɔk to una so, ɛn na frɛsko naw a de gɛt siriɔs. I'm sorry about that. Bifo a de go to da mɛsej de prɔpa, mi fambul dɛm, lɛ a kwikli tek dis ɔpɔtyuniti fɔ ɔpdet una. Ɛn a apɔlɔjayz to di pɔblik abawt yɛstade, di vɛnyu, di rɛsidɛns, di chapta we a sho una abawt wi sista, wi let sista, we na Madam Abi Kanu, we i day na California, nɔto Georgia. A beg padin, pliz, listeners, nɔto Georgia. Na California, na de Madam Abi Kanu bin bi di chialedi fɔ All People's Congress Party, APC. I bin de go nɔmɔ na Georgia fɔ APC biznɛs ɔ ɛni inɔgureshɔn we dɛn wan inɔguret pipul dɛn ɔ fɔ ɛni ɔda biznɛs. Bɔt na California, na de na in yon bes, na de i de. Na de i dɔn de te i dɔn day na California. Ɛn dis Madam Abi Kanu na bin APCian, wok vɛri ad fɔ dis pati, ɛn na Sierra Leonean, i bin lɛk dis pati pas mak, i lɛk di Sierra Leone pas mak. So i wok ad fɔ APC pati, we Gɔd dɔn kam tek am tide. Ɛn dɛn go ɔlso bɛr am ɔn di 25 of May. Dat minin frɔm tide to May 25, naw i dɔn bi na 1 mɔnt dɔn lɛf fɔ lɛ dɛn bɛr am, di 25 of May. So ɛnibɔdi we de ɛni pat ɔf di wɔl, fɔ lɛ yu no se Madam Abi Kanu we i day na California, na di United States of America, na ɔn di 25 of May, na in dɛn gɛt fɔ bɛr am, ya? Ɛn a de pre to God Almighty Allah, lɛ ɛvribɔdi mek am point of duty fɔ mit ɔp de. Ɔl Americans, di wan dɛn we bes na di United States of America, na ɔl difrɛn difrɛn stet dɛn, dɛn ɔl gɛt fɔ mit ɔp. Majɔriti ɔf dɛm gɛt fɔ mit ɔp fɔ da burial de ɔn di 25 of May dis ia, 2024. Na in dɛn gɛt fɔ bɛr wi sista, wi let sista, ya? So na California, nɔto Georgia. Ya, na California. Ɛn na mistek a bin mistek, pliz. Ɛn a de beg fɔ fɔgivnɛs. Ɛn ɔlso, da burial de, wi de aks Gɔd Almighty Allah fɔ gayd ɛn protɛkt da uman de usay i de go, bikɔs na a lɔng tɛm jɔni i de go. Lɛ Gɔd gi am sef jɔni. Yɛ, lɛ Gɔd bi in drayva, lɛ Gɔd bi in protɛktɔ, lɛ Gɔd opin gudnɛs fɔ am na in grev. Di famili dɛn we i dɔn lɛf biɛn, inshallah, lɛ Gɔd Almighty Allah, lɛ i gayd ɛn protɛkt dɛm. Lɛ Gɔd Almighty Allah bi sikyɔriti fɔ dɛn famili dɛn, ya, dɛn pikin dɛn, ɔl we i dɔn lɛf dɛn. Lɛ Gɔd Almighty Allah protɛkt dɛm. Lɛ Gɔd gi dɛn wɛlbɔdi. Inshallah, lɛ Gɔd du dat de fɔ wi. Ɛn ɔlso, mi fambul, di ɔda update we a go gi una is about di mosque we na di Masjid Burhan, we na wi de tray fɔ bil am international standard, we i bi se wi de ɔlwez tɛl una se we wi fambul dɛn de kɔmɔt all over the country, di tɛm ɔf Hajj, we dɛn de go fɔ go pin Hajj. Una no se wi yon tɛm na ya, wi yon kɔntri na ya. Dɛn pipul dɛn ya kin kɔmɔt, dɛn go ledɔm na da plen fil de, dɛn de de, a se plen fil, dɛn de de. Dɛn 1 wik, 2 wiks, plen nɔ kam yet. Dɛn de sɔfa. Sɔm man, di smɔl mɔni we i fɔ go wit, we go manej am, if i nɔ tek tɛm, na anda i de dɔn am. Say fɔ ledɔm sɛf na prɔblɛm. So naw, wi brɔda ɛn sista dɛn dɔn kam togɛda, we na Sierra Leoneans, ɛn dɛn dɔn fɔm an organization fɔ dis masjid we dɛn kɔl Masjid Burhan Project. So di projɛkt de go ɔn, dɛn dɔn dig ɔl di fawndeshɔn trɛnch, ɛvritin, matirial dɛn de go naw na di sayt. Ɛn wi dɔn disayd se on the 5th of this year, of this month, ya, May 5th, na in wi de stat di fawndeshɔn. So therefore, wi dɔn invayt most of the stakeholders fɔ di Islam na dis kɔntri. Most of the stakeholders, di National President of United Council of Imam, wi dɔn invayt di entire council, di distrikt ɛn di regional imam dɛn, di distrikt imam dɛn, and also even to the extent, i lɛf to dɛn nɔmɔ naw aw dɛn gɛt fɔ arenj am. But to the extent, di chifdɔm imam dɛn go want fɔ lɛ dɛn prɛzɛnt pan da patikyula libation de we wi gɛt fɔ du on that day, on the 5th of May. Wi de fɔ stat di fawndeshɔn, ɛn wi de pre dat lɛ Allah mek am izi fɔ lɛ wi ebul am. As a tɛl una so, nɔto izi projɛkt o. So wi fala sista dɛn we bes na UK ɛn dis kɔntri, dɛn bin dɔn kam togɛda dɛnsɛf, dɛn se, oke, dɛn yon pat we dɛn go ple, dɛn go provayd wata. Dɛn dɔn dig wata wɛl, dɛn dɔn dig pɔmp na di ples. Yɛs, ɛn di ɔda pipul dɛn de we dɛn de kɛr go matirial. Yu we want fɔ kɛr go matirial, pliz, jɔs lod di instrumɛnt, jɔs lod di sansan, ɔ jɔs lod yu ayɛn rɔd ɔ yu grinding stone. Jɔs kɛr am go luk di nyu taminal, luk di fɔs get, luk di sayt. Yu go mit Mr. Mohammed Sesay de, ɔ ɔda pipul dɛn go de we dɛn go risiv am. Yu de du am, nɔto mi de pe yu, na Gɔd de pe yu. Lɛ Gɔd Masta gi yu ɔl di pemɛnt. Ɛn dɛn ɔlso, di masjid we de na Rumu Bɛ, as a de tɔk to una, a tɛl una se dɛn bin dɔn zink am. Na silin na in de go ɔn naw, we SLAYA, dɛn bin dɔn tek di prinsipal rispɔnsibiliti, lɛ Gɔd Masta pe wi ɔl. Bɔt notwithstanding, i opin to ɛvribɔdi, na Gɔd yu de du am fɔ. Yu nɔ de du am fɔ Mohammed Moriba. Nɔto Mohammed Moriba de pe yu. Nɔto Mohammed Moriba de riwɔd yu. Na Gɔd na in de pe yu, na in de riwɔd yu. Ɛn maynd yu, wetin yu du towards God Almighty Allah, we de put mɔni pan mɔsk, we de put mɔni pan Gɔd in biznɛs, lɛk dɛn wata wɛl, dɛn dis, dat. Wallahi, yu de mit am bifo yu tumara. Usay yu de go na everlasting journey. Ya, na smɔl tɛm wi gɛt na ya. So dis a go tɛl una, sallallahu Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin. Mi fambul, una gɛt fɔ bia mi o. Na so, una no se wi bin dɔn swɛla, swɛla bɔku bɔku tia gas. So i de stil de afɛkt wi. Yɛs. So una gɛt fɔ bia mi. Di tin dɛn we i de apin, we a se a go mek am known to Sierra Leoneans, we dis gɔvmɛnt, a nɔ fil se rili, rili frɔm di biginin, a dɔn tɛl una se dis gɔvmɛnt dɛn nɔ min wɛl fɔ dis kɔntri. Ɔl ɔf wetin dɛn de du, dɛn motiv na fɔ distrɔy Sierra Leone ɛn distrɔy di imej ɔf Sierra Leone. We wi prɛsidɛnt bin de travul bɔku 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 bɔku, wan dɔn distrɔy ɔl di mɔni pan travulin. Dɔn ɛmbɛzul ɔl wi mɔni tru travulin. I se i de travul na fɔ go klin di imej ɔf di kɔntri we APC dɛn dɔn distrɔy, dɛn dɔti di imej ɔf di kɔntri. So i de waka fɔ go klin am. But it is like na di ɔpɔzit i bin tɔk, actually. Nɔto ɛnitin we a want fɔ tɔk abawt, mi fambul dɛn. Abawt di kayn we we dis gɔvmɛnt, a nɔ no if dɛn de plan, dɛn de ɔlwez de tray fɔ imprɛs ɔ fɔ satisfay di intanashɔnal kɔmyuniti ɛn sɔfa di pipul ɔf di kɔntri ɛn de kriet prɔblɛm fɔ di kɔntri ɛn kriet ɛmbarasmɛnt fɔ di Sierra Leoneans we de bes na di kɔntri ɛn de awtsayd di kɔntri. Mɔ ɛspɛshali wi fambul dɛn we de awtsayd kɔntri. Ɛn i de ɔlso kriet a we fɔ lɛ invɛstɔ dɛn, lɛ biznɛs pipul dɛn rɔnawe frɔm di kɔntri. I dɔn bi na di tri tɛm dis naw, if a nɔ fɔgɛt. If not mɔ dan dat sɛf. Oke? Na dis gɔvmɛnt gɛt di bold maynd we dɛn tek ova pawa. We wi pikin dɛn,